Hwnkhe tongmani no phone switch off wngjak se. Shonibar phaikha waisa jete. Oh, chwng twi sara ekdin 1 ghonta si tongwi maya. Bono ang wngkha sanmani, mane selo ni kunu bebosta da khaimano hinwi. Rohor kai ko twi. Ye twi phai khe kom rwkha. Abo Renu sir, ao bini nok belai chalo, hai se bo somoi moton bo sar phaiya. Bo salai kha engineer tong phai. Mo koi din se saka. O swkang o current kisa disturb wng pore kheno motor off si. Twi si phaiya. Hwnkhe tei si twi to kaya hwnwi bar bar sa tongo, twi to maya. Abono tabuk. Sir, chini o jagani je borok rok tongo, to tak to kwrwi kha je maya rok, twi maya rok ta. Bo tak hwnwi jota borok kha. Borok bo amtwi tei ko miya horo watwi phaimani kisa kisa abono yachak lai nung lai tongo. Hwnkhe borok khe sao mane. Sarigo bok to twi phaina kok, twi riphiya kha, horo phone khe diya no. Hwnkhe sir bai kok salaiwi mane mungsa da khe mane chini o koyek poribar ni bagwi prai 11 poribar wngano. Iko o jagani hoite morok soho o yang o mat ganani hoite. Thik ase, tini phaigra to, tini phaiya koi. Oro prai 1.5 mas ni upore wngwi tongo twi maya chini oro. Hwnkhe chwng bar bar office o thangwi complain khaio. Hwnkhe ah jaga thangwi, boni wngkha o kagoj khata o thangwi hwnwi wngkha rok riwi kha, complain riwi kha, hwnkhe borok au au hinwi simi sao, hwnkhe tabuk haiya hwnwi borok chwngno 2 din twi rwphaikha, obo twi nwng se maya se iko, omo hai twi no ri rikha borok, hwnkhe abono tabuk teisa tini chini sir MDC, chini sir Prosmit phaiya hwnwi bo teisa phai naiphaikha, naiya. Hada phaina norok saharkha? Chwng ang sahorkha ta. Koita rogo saha, tinta saha? Tini sahoro, tini sano call khaimani, time koita rok wngnani? Phung. Aw, 1ta rogo nungnano. 1ta lai tabuk koita rok baji tong? Tabuk khai 10 minute kom 3ta baji tongo. Hwnkhe tabuk sir phaiya hwnwi engineer bai kok sakha. Hwnkhe bo tini sarigo no rohornani hin sakha engineer khe to taisa nungjaknani bagwi. Sama log logi, ekdom log logi no wngkha, wngma to. Twi maya onek din wngkha chwng. Hwnkhe tabuk sir to sao phango bwskango manano tini maya hwnkhe teisa call khaidi. Tini jodi borok nwngjaknai twi kaham ri phaiya hwnkhe teisa call khaidi hinwi sao. Hwnkhe abono sir sao. Bo para nong obo? Chini obo Purbo Behela, Lengtibari hinjago. Bwswk family rok tong nong oro? Chini oro twi maya khe prai 11, 10 hoite 11 family wngano. Hwnkhe tini borok to joto manjak manliya sir hothat se phaiman bagwi. Sir, obo twi bai nwngwi maya, norok riti moton bo chwngno twi ri maya, hwnkhe Sunday hwnkhe chwng twi nwngya rw tongnai ba? Haiya, bo o je Pandop bo ano ati hin sao, Sunday o khe chwng office bondo, chwng phai maya hin sao. Abo to hoito bo nwng bo kaham khe phai maliya na, tong khe gari nosto wngwi se twi thangya di no hwnkha hwnkhe. Bo amtwi hai kok se salangya no, thaisingo simi no bo kok sawi ati hai sao. Twi ridi kok kwrwi, je twi rio, mo twi no to khirok se suklak bui sakai do, je twi ni condition. Abo khe bahai khe twi nung manai bo borok. Twi kaham ridi, twi no jotokhon pondo thik khai maya sak, twi kaham khani di bongno. Ulo lama rok kasulai khe norok hinlainai ble, twi ni bagwi lama rok kasulai jak kha hwnwi. Naidi, abo naidi, tini bisingo twi kaham bebosta khlai di bongno. Pipe ni ya, o je twi tun phaimani, abo twi kaham tun phai di ta tini. Do abo to kok kwrwi 1-2 din somoi nadi, kintu twi tabuk twi tongma nungnai ble borok abo je thik wngya sa. Rohor di tak sari ko bong twi nungna sikri ko obo amai obosta. Tak sari ni bisingo bebosta khali hogra di. Sir, ko twi phaimani.